Ahut alangli IAS keklem ahut labangso aputhak alangli Sonitpur Karbi atum aphanta sakori akejoi pen kipi lahai hai akam klemkang-et pu alam nangli labangso nangli mek hini pen thek-un longveklo ma ba nangli hadak dorapet ahut nangli chetong longvek lapen keklem kam thek-un longveklo ma? Kalang ahok lake. Lake neli kunu atum aphansi sakori pikanglo. Na commander si klem. Non la kunu abang thi-etlo. Accident ma. Lasi arong arong si pikanglo. La Karbi Anglong an ke alangli klemkanglo. Dei, la tovar an ke klemkanglo, tovar abipin aphrang ke. Bikvar lason hai. Ahom sorkar aso alangli dan hai. Amatsi alangli dak sakori klem un bisi kesur do pusi alang nang survey lo Karbi akhei do pu ma hedi. Nang chinghon pen nang chelanglo. Amat gotei la ali anta nangpi-etlo. Lapen la Tahal te ojing hedi. Gotei la Arongtin center pi-etlo. Riso ejang atum he, lasi. Amat store ta vansetlo. Lasonsi klemkang. Si launching thur-olo. Gotei Karbi arong an ke pi-etlo. La. Karbi Block, Misamari, ekdom ha Lakhimpur, Gohpur. Gotei le nang. Alangli la Sonitpur along kedo ahut si alangli la laso kam klemkang lo. Klemkang. Karbi akhei atum aphansi kipi dukpiklo ma la? Dukpiklo, dukpiklo. La alangliphan sob support jalo. Boro akhei, Adivasi, Karbi, Okhomia atum. La, mane, Arunachal kedai lo mati. Oh, Sonitpur kedo kedai. So, sob tas alangliphan support hadak. Sen asom ni. Oh, anke non alangli ke mane hadak ke ada Sonitpur along kedo Karbi atum aphan ke pini anta alangli kipikang asakori si klembom chobom. Klembomlo. Adhek retire la. Aya ke retire lang di. Alangli ningkan ko-an lo Sonitpur along, Sar J I Kathar, alangli sakori kam klem? Mane hala dak Tezpur do pen la so ke ningkan hini ni bang klem tahai do. Te pana hala so ke ta lim de. Laso duang gotei develop kanglo he. So lapen ako dak pen ako bang aso nanglanglo Karbi akhei aphan chelanglo pulo he jo. Amat dak pen transfer pon. Oh, mane bang akhei aphan, akhei atum amatsi la Sar J I Kathar aphan ke je bang Karbi hian chelangrelo pu alam abangsi alangli bang aphan abang ke, dak Sonitpur along pen ke alangliphan transfer pon. Repon hau Boro tor. Ha Boro arong si ke transfer pon. Oh. Ante nangli kopi pusi ante ladak, Sonitpur pen puthot dak Karbi Anglong nangli kevangthu alamthe kopi akeduk kesung si dak ko nangchedo thukoklo? Athema dak thangta keduk kesung ave. Non ta. Ta mo arnisi Karbi Anglong methang adet havar alongri pu he. La aphansi neli kevang. Oh. Sa hala dak Sonitpur along kedo ahut si nangli kethek longveklo sa. Kalang lo, ahok lo lake. Neli chot kali kevang atum an hadak ke chinilo lake. Chinilo dei. Non nangliphan labangso video ke nangliphan labangso Karbi Anglong chot kali. Sonitpur kedo Karbi chot kali. La kadokave nang hadak Sonitpur along ke, Sar J I Kathar keklem akam an ke pachobai pusitame halatum dolo. Dolo lake. Dei. Sob chinilo, Boro atum chinilo, Adivasi chinilo, Karbi atum chinilo lake. Te lason thasi non Sar J I Kathar ta non 2024 abang ke non la April 26 arni abang ke alangliphan bangphu kilit dak Karbi Anglong tame, ilitum la district kethom a-Karbi aphan setame, MP kilit labangso election aputhak dopo. Tangte alangli non kehai jangring thepik dei, Karbi arat atum chetudunpiklo, lapen alangli along, isivet iklaivet kedodun aphan dopiklo. Lasi labangso haidet te hala Sonitpur along kedo Karbi atum aphan kanghon ateng te dak Karbi Anglong ta, lason athak si klemji pu nangli labangso message nangli Karbi Anglong aphan pi-un ma, jongsi alangliphan jongsi cherap chetudun pen pahaivek pulote laso thakthak klemvekji lapen akereng me doji, akejoi van doji, lapen alangli kemang akam ateng pen labangso Karbi Anglong aphan, klemvekji pu nangli pu kangdak thek ma? Ahok kalang, alangli klemvekji. Athema khei chinghonpik. Lasi hala puta Karbi akhei do pusi pan alangli nangchinghon jo. Pan ali pudli ave netum halaso ahut. Inghan london lang london seta alangli tovar ipidetlo. Te develop pikanglo. Non ke hadak ke laso na tovar avelo. Kopi pi a-facility si bonai hadak? Laso ahut ke la ali nangpikanglo. Gotei lapen lason, halaso ahut lahen Kolbhing pu hedi. Tahal kethak di. Te center pi arong arong ta. Oh. Adi sumar ko yang thon la pi pithak pi pithak si pachoyor hedi. Pachoyor lo. Lasonsi klemkanglo. Lapen la sakori an sitame. Sakori akejoi si pikanglo. Akejoi si pikang dalo. Akejoi si pikanglo. Lason non laso ateng bade dak Karbi Anglong sitame non alangli jongsi MP haidet pute lapuji di. Lake klemvekpo lake Karbi akhei aphan chinghonpiklo. Chinghonpiklo. Ante labangso chinghonpiklo. Non labangso bangphu kili along Karbi arat atum aphan nangli choningri tikang tha to labangso ma achatai along pen nangli choningri tha to. Karbi Anglong aphan hedi. Athema neli achoningri dak Karbi Anglong. Lasi Karbi Anglong arat, Karbi arat atum aphan. To korte lapen ingjir lapen student lason athaksi jo non det along kacherap unbom KSA atum lapen non lo charlibom student atum aphan lasi la Karbi akhei do-an, adhorom do-an tame, lasi neli achoningri, lasi J I Kathar aphansi ilitum vote pisi,